Jesus meh senyata kitai kena kitai ngelaban Sitan. Jaku iya meh iya nya senjata kitai kena ngelaban Sitan. John bab satu ayat satu madahka pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama-sama dengan Allah. Allah itu Firman itu sendiri. Jaku nya iya nya Tuhan tadi. Menyadi dalam Kristus ba dalam tu legi aku deka madah bekeni chara sitan tu ngelaban kitai au. Kitai orang ti Kristian mesti ka nemu kitai bekeni chara sitan tu bayak mimit bayak mayuh tua mesti ka nemu ngambi tu ulih ngelaban ne au. Roh Kudus nemu iya membimbing kitai au. Iya meh nyadi ke tengau au ngelalau kitai ngelaban semua nempuh penguji tu. Amen. Nyadi shalom betemu baru kitai. Awak ke baka ke sekali tu kitai mereti iya nya chara sitan ti nguji kitai ke ngembuan Tuhan. Kitai mereti nama kebuah sitan tu ngaga pengawa ti besetu. Bekeni gaya chara-chara iya. Nyadi kitai mesti ka nemu dalam Tuhan kitai mesti ka nemu. Nyadi menyadi dalam Kristus Kristian mesti ka nemu tiap iman mesti ka diuji. Au penting tiap iman mesti ka diuji. Tiap kepercayaan nuan ngagai Tuhan mesti ka diuji. Tauka nuan tu pemesai dalam gereja, tauka nuan tu jemaat biasa, nemu nya nuan tu tadi leader dalam church, nemu nuan tu tadi pastor, nemu nuan tu tadi bishop, pederi, semua iman kitai mesti ka diuji. Kena nentuka nuan tu endang sigi amat-amat datai ari Allah Taala ke tauka bekeni au tauka kitai tu agi suam-suam kuku kini indah ba Bible pan madah enti nuan suam-suam kuku nuan deka diluaka. Reti nya Jesus ti Tuhan kitai ngai nerima kitai. Tuhan kitai enda kakang ati nyerahka Jesus Anak iya ke nuan enggau aku. Pemati Jesus nya penguntung bagi kitai menyadi dalam Kristus. Pia mega ba kitai kematian itu adalah manah ba dalam kitai Kristian. Nama kebuah enti udah masa tua, tua deka dikangau. Enti nya bedau masa tua, tua ngerejaka pengawa Tuhan. Nyadi utai tu simple aja tang mesti ka dipimpin ulih Roh Kudus Tuhan. Ukai semina nya aja menyadi dalam Kristus, Kristian mesti ka nemu chara Sitan nguji kitai. Mesti ka nemu. Tua enda ulih ngelaban Sitan enti tua enda nemu sapa Sitan nya, enti tua enda nemu tujuan Sitan nya, enti tua enda nemu ati iya, enti tua enda nemu bekeni gaya iya ngelaban orang bukai nya dalam Kristus. Amen. Sama. Tua enda ulih ngadu ke tauka ngaga rumah siti enti tua enda nemu bekeni ka ngaga rangka iya, bekeni ka pasir iya nya tadi manah ataupun enda enda tua engkah ke kayu nya tadi. Nama jenis kayu dikena tua, bekeni gaya enti ribut kiba kanan, aaa mesti ka nemu tua nya. Nya baru tua ulih negapka siti pengawa nya ti lalu iya nyadi au. Nya alai dalam kitai ngelaban sitan, kitai mesti ka nemu chara sitan bayak mimit tauka mayuh. Laban Roh Kudus deka nulung kitai, iya deka nulung nuan enggau aku ngerejaka pengawa Tuhan. Enti tu ti ke ka Tuhan, iya deka back up leka jaku iya. Lebuh nuan claim jaku iya, dia utai nya nyadi. Amen. Enggau syarat anang kakang ati. Baru nuan tau meda bekeni gaya kuasa Tuhan ba dalam pengidup peribadi nuan enggau aku. Menyadi dalam Kristus, Sitan enda kala ngelekaka kitai datai ke pengujung nyawa. Nama kebuah? Laban Sitan nemu kini penunga iya. Au. Iya nemu kini penunga iya nya alai ni naka ulih iya iya ngambi kitai ti Kristian. Naka ulih iya iya ngaga kitai nyimpang ari nama nya destinasi ke diberi Tuhan ngagai kitai. Naka ulih iya iya menyadi dalam Kristus. Nya alai aku ka kitai nemu iya nya ka iya nuan Kristian nuan ukai Kristian mata sitan 24 jam meratika pengidup nuan enggau aku. Kingat ke sida iya bejalai ngiga orang iya ke diulih sida iya, dikereja ke sida iya. Indah enti kitai muru sitan ari nama nya pengidup orang nya pan sitan nya sitan tu roh tu enda nemu mati menyadi dalam Kristus. Au iya semina mansut kediri empu laban iya enda nakal laban nuan enggau aku ngembuan kuasa Tuhan, ngembuan Roh Kudus. Ingat, Jesus udah madah, roh ti ba nuan nya lebih besai ga ari ari roh dunya tu. Reti nya nama? Jesus empu diau ba nuan. Nya alai, kena meh autoriti nuan kena ngelaban sida iya menyadi dalam Kristus. Kena ngerai ke orang, kena muru antu. Kebuah nya meh sida nya tadi nyu lari. Au, ukai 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 reti nya tadi sida iya mati au enda. Roh jai enda nemu mati. Tang sida diukum lebuh penatai Jesus kedua kali. Nyadi ukum nya ukum ti meruan belama iya. Amen. Ti baka tua dalam penjara abih tu idup 120 taun, udah nya mati tua. Reti mati tu tua dilepaska ari nama nya pagar besi jil nya aja. Udah roh tu niki ke atas begulai enggau Tuhan. Tang dia dia endur ke ngakim kitai. Ha, nyin ke amat, ba atas nyin ke amat. Nadai ulih lepas. Enti madah ukum ti meruan belama iya. Sigi meruan belama-lama iya. Enda ulih pansut. Enti iya madah pengidup ti meruan belama iya. Pengidup ti meruan belama iya begulai enggau Tuhan. Enda ulih pansut. Ke nya reti iya. Amen. Jadi nya meh kitai mesti ka tegap dalam pengarap. Aku menggalakkan kitai, kita uh, kita ke viewer pan menggalakkan aku mega sama-sama meri nama nya semangat ngagai pangan diri kitai. Nyadi uji kitai merati kau Jesus diuji tiga kali. Diuji tiga kali. Aram kitai meratika ba Matthew ba 4 ayat 1 sampai 11. Udah nya Roh Kudus lalu mai Jesus ngagai menua puang ngambika iya diuji Sitan. Diuji Sitan. Jesus original kualiti nang sigi Tuhan diberi nama masuk dalam nama creation iya empu Jesus diuji Sitan. Lebuh iya udah bepasa 40 hari 40 malam iya lapar. Penguji datai lalu bejaku ngagai iya, Sitan ngelaban iya ditu. Enti nuan anak Allah Taala. Teknik Sitan berupai amat ditu au mesti ka nemu tu. Enti nuan amat anak Allah Taala, asuh batu tu nyadi ruti. Tang ko Jesus nyaut, endang udah ditulis, mensia enda ulih idup makai ruti aja, tang beridup ba genap leka jaku ti pansut ari mulut Allah Taala. Udah nya Sitan mai Jesus ngagai Jerusalem, nengeri ti kudus, ngengkahka iya ba lengit perabung Rumah Semayang, lalu bejaku ngagai iya, Enti nuan amat Anak Allah Taala, kedua kali iya nyebut nya. Ji peratika kitai au. Terjun nuan ari tu laban endang udah ditulis iya bekenaka leka jaku Tuhan. Belaban enggau Jesus. Ji peratika. Laban endang ditulis nya endang sigi amat. Endang ditulis. Allah Taala deka ngasuh bala malaikat iya nyaga nuan. Sida deka nyambut nuan ngena jari sida ngambika kaki nuan enda terempas ba batu. Ku Jesus bejaku ngagai sida, Munyi ti udah ditulis, Anang nguji Tuhan Allah Taala nuan. Sitan lalu mai Jesus ngagai bukit sigi ti tinggi, ujian kali ketiga tu. Ngemai Jesus ngagai bukit ti tinggi lalu mandangka ngagai iya semua perintah di dunya. Reti nya enggau pemisi semua ti ba dunya tu au. Enggau semua pengaya sida lalu bejaku ngagai iya, Semua utai tu deka diberi aku ngagai nuan enti nuan deka besugang lalu nyembah aku. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Rari nuan Sitan! Laban endang udah ditulis, kitai meratika Jesus ngelaban iya ngena leka jaku Allah Taala. Laban endang ditulis, Sembah Tuhan Allah Taala nuan lalu betuai ke siko aja. Udah nya Sitan ninggalka iya lalu bala malaikat iya datai lalu ngintu iya. Matthew bab 4 ayat 1 sampai 11. Penting bagi kitai Kristian menyadi ukai kitai datai ke gereja semina ka berekat, semina ka. Berekat ari segi duit, berekat ari segi pengaya, berekat ari segi anak, berekat ari semua utai manah ko kitai. Jesus empu pan ka utai ke manah. Utai ke manah diberi iya ngagai nuan enggau aku. Paling manah iya apai kitai. Iya nemu pengelemi nuan, iya nemu pengering nuan. Lalu iya nemu sapa nuan. Menyadi dalam Kristus. Sapa enda nemu periuk? Ukai enda tukang periuk ti ngaga periuk. Ulih kena periuk nya sebana enggau iya. Ukai enda iya nemu semua utai ba periuk nya, ni penegal periuk nya, ulih kena periuk tu empa api, berapa degree kempa api periuk tu ulih manah baka ni kata baka ni kati iya tadi. Iya ulih nama nya tadi iya ulih nama nya ngeriut anchul tadi berapa degree temu Jesus magang nya dalam Kristus. Nya alai buk ba pala nuan diatu pan ulih dikira Jesus. Amen. Semina Jesus ti bekuasa ngasuh lambar buk nuan putih. Haleluya. Amen. Jadi kitai meda iya ke ayat ketiga sampai keempat. Numul satu. Ayat ketiga sampai keempat. Penguji ti keterubah ya. Penguji datai lalu bejaku ngagai iya. Enti nuan amat anak Allah Taala, asuh batu tu nyadi ruti. Tang ku Jesus nyaut endang udah ditulis, Mensia enda ulih idup makai ruti aja. Tang beridup ba genap leka jaku ti pansut ari mulut Allah Taala. Menyadi dalam Kristus, ruti tu khas untuk perut kitai au, iya nya tubuh kitai. Nyadi leka jaku tu tadi iya nya penting nama kebuah laban iya tedempa roh nuan. Roh nuan enggau leka jaku Tuhan tu mesti ka bersatu, combine, bergabung. Nyadi lebuh tua begabung dia jaku Tuhan di dalam tua, tua di jaku tua di dalam jaku Tuhan dia nama utai ke ka tua nyadi magang. Laban pengudah tua besatu enggau Jesus, nama-nama utai ke pinta tua ukai ba dalam dagin tua agi au. Semua nya nitihka nama nya pengingin Jesus. Semua nya nitihka ati Jesus magang au. Semua nya ni Jesus magang tua semina nama nya renew runding enggau ati tua reti nya tua udah diubah reti nya tadi au tua lalu terus begulai enggau iya tua minta tu diberi Jesus orang ti sakit digerai ke tua laban nya tekeka Jesus orang ti kena uhh nama nya tadi kena ubat orang kini pengaruh kini disuman ke muru antu tua laban nya tekeka Jesus nya alai tu mesti ka ngereja ke pengawa nya enggau or nama nya autoriti kitai empu deh sebagai orang ti percaya. Nya alai sitan ditu keterubah iya, iya ngena kebuah ti betul. Aaa enti nuan anak Allah Taala ku iya pertama. Kedua, enti nuan anak Allah Taala ku iya. Ketiga baru, enti nuan anak Allah Taala. Reti nya iya ka provoke, iya ka mencabar nuan iya. Au. Enti nuan anak sanu ti ulih ngetup duko tu enggau ngeli aja tau patah pansut nuan ke nya reti iya. Iya mencabar nuan. Nya meh nyadi dalam Kristus kitai mesti ka pandai au. Pandai ku aku tu ukai reti nya tadi pemandai kitai pemandai nya tadi pansut ari kitai enda. Pansut ari Tuhan. Pengelandik ti datai ari Tuhan. Iya selalu mencabar kitai au. Enti nuan anak sanu nuan pansut. Enti nuan tu tu nuan pansut. Sebaka enggau Jesus enti nuan amat anak Allah Taala nang sigi amat anak Allah Taala. Udah nya iya madah asuh ruti tu bebali nyadi batu ku iya. Iya nemu Jesus tu bisi kuasa. Maya nya kitai nemu au maya nya ba alam roh dia bisi peperangan au peperangan roh ku kitai. Dipeda mata tua sigi begetu aja tang ba dalam alam roh iya nyelai ke au laban semua utai sebedau iya nyadi ba dunya udah nyadi ba dalam alam roh magang. Ambi ke banding penyakit kitai. Sekeda penyakit datai ari sitan. Au. Ingat, agi ingat kitai cherita Job tauka Ayub kitai madah. Iya dikena penyakit. Au. Dikena sumpah. Ya. Sitan nya ke ngelaban iya. Tang puji Tuhan, Jop tu tadi nang sigi orang ngembuan ti nama ati ti tegap dalam Tuhan. Nya lain cerita au. Nyadi kitai pulai baru nemu dua iya nya Udah nya Sitan mai Jesus ngagai Jerusalem, nengeri ti kudus. Ngengkah iya ba langit perabung Rumah Sembayang, lalu bejaku ngagai iya, Enti nuan amat Anak Allah Taala, terejun nuan ari tu laban endang udah ditulis, Allah Taala deka ngasuh bala malaikat Iya nyaga nuan. Sida deka nyambut nuan ngena jari sida, ngambika kaki nuan enda terempas ba batu. Ku Jesus bejaku ngagai Sitan, Munyi ti udah ditulis. Kingat, munyi ti udah ditulis. Sitan majak nyebut, Enti nuan Anak Allah Taala, enti nuan Anak Allah Taala. Saut Jesus, Udah disebut, udah ditulis, udah disebut. Nama reti nya? Belaban ngena leka jaku Tuhan. Au, belaban. Udah di ditulis ko iya, anang nguji Tuhan Allah Taala nuan. Nama reti nya? Jesus nya meh Allah Taala. Jesus nya meh Tuhan tadi. Amen. Bereti kita beselentang tu ba Matthew bab 4 tu tadi ayat 5 sampai 7. Iya keterubah tadi ayat ketiga sampai keempat. Nyadi ke nombor dua tu tadi Matthew ayat kelima sampai tujuh. Kitai mesti ka mereti au. Legi aku madah kitai. Tiga chara kena ngelaban kitai. Tu aku semina madah ke nama nya reti aja. Nyadi nemu tiga. Sitan lalu mai Jesus ngagai bukit sigi ti tinggi lalu mandang ke ngagai iya semua perintah ti di dunya tu enggau semua pengaya. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Rari nuan Sitan, laban endang udah ditulis ketiga kali. Endang udah ditulis, Sembah Tuhan Allah Taala nuan, lalu betuai ke iya siku aja. Udah nya Sitan ninggalka iya, lalu bala malaikat datai ngintu iya. Menyadi dalam Kristus, kitai nemu Sitan iya majak semajak iya ngena nama enti nuan anak Allah Taala, enti nuan amat anak Allah Taala. Bekena ke jaku Tuhan iya menyadi dalam Kristus. Chukup bahaya nya enti kita enda nemu sapa kita empu di dalam Tuhan. Au. Nyadi siti da agi kitai udah meratika ditu Jesus ngena leka jaku Tuhan ngelaban iya. Nyadi iya enda tan. Laban nama tu utai disebut Jesus nya tadi utai ti dasuh apai dipadahka. Nyadi utai nya meruan belama iya. Enda ulih dikinsil au, enda ulih ditulak mensia. Mensia ulih berunding nama utai keka iya. Tang Jesus Tuhan pengawa iya tetap nyadi ba pengidup nuan enggau pengidup pengudah nya ila. Enti iya madah bisi pengidup ti meruan, utai nya bisi. Enti iya bisi madah ke uhh ukum ti meruan belama iya, utai nya bisi. Au nama-nama ti disebut dalam Bup Kudus semua nya deka nyadi magang nyilam Kristus. Nyadi pemutus runding nuan enggau aku nya penting amat seagi seput tu tu bisi. Au kesempatan kitai nya. Amen. Nyadi menyadi dalam Kristus laban semua utai di dunya tu utai dikingin ke tubuh, utai dikingin ke mata, temegah ke pengaya ukai datai ari Apai tang datai ari dunya lalu dunya enggau pengingin iya deka lenyau tang orang ke ngereja peneka Allah Taala deka idup belama iya. Enti nuan sehari tu Kristian tang nuan enda ngereja ke pengawa Tuhan, behati-hati meh. Amat aku madah. Berhati-hati. Nama kebuah? Jaku Jesus udah madah ditu au. Orang ke ngereja peneka Allah Taala nadai nadai iya madah ditu. Orang ke Kristian nadai. Orang ke ngereja ke peneka Allah Taala. Sepatut Kristian nya pengikut Jesus patut ngereja ke pengawa nya. Deka idup belama-lama iya. Ngembuan pengidup ti meruan belama-lama iya enggau Jesus kitai. Satu John bab dua ayat 16 sampai 17. Nya alai tiga iti tu endang sigi nature kitai au sebedau kitai ngelala Tuhan, sebedau kitai bepindah tauka sebedau kitai bertobat, dibaptis tauka dibaptis ngena Roh Kudus au. Nyadi semua utai nya utai dikingin ke tubuh, utai dikingin ke mata temegah ke pengaya. Menyadi dalam Kristus kena aku ngelekat ke utai ti giti tu tadi kitai ulih mereti ke baru au ngagai jaku Tuhan ba menua puang tu tadi ke diuji sitan au. Ji kitai mereti ke keterubah iya ko iya ditu enti nuan anak enti nuan amat anak Allah Taala asuh batu tu nyadi ruti. Nyadi ruti ko iya. Nama reti nya dia? Utai dikingin ke tubuh. Amen. Bisi meda kitai. Asuh batu tu nyadi ruti ku iya. Utai dikingin ke tubuh laban Jesus lapar pengudah iya 40 hari enggau 40 malam nadai makai utai. Menyadi dalam Kristus, uji kitai mereti nya baru kitai ulih meda iya. Iya endang uhh begulai enggau Roh Tuhan. Amen. Nyadi utai dikingin ke mata aram kitai meda baru. Kitai mereti ke ba nyin keterubah tu iya ke nemu tiga. Ku iya madah ditu Sitan lalu mai Jesus ngagai bukit sigi ti tinggi lalu mandangka ngagai iya semua perintah di dunya tu enggau semua pengaya sida. Aa. Semua pengaya sida ah uji kitai mereti au. Semua perintah di dunya tu enggau semua pengaya sida. Nyadi ditu kitai ulih meratika nama nya temegah ke pengaya au. Kitai ka bempu utai ke nama nya meri kitai nyamai, meri pengidup kitai nyamai au. Kitai deka ke utai semua utai pasal nya. Asal iya ukai ari Jesus, nama-nama utai ukai ari Jesus semua nya enggi sitan magang. Kitai mesti ka nemu nya au. Kadang-kadang tusah aku ka madah ga kitai enggau secara detail deh. Laban utai nya dalam utai nya. Nya meh. Nyadi awak ke Roh Kudus au baka ke viewer ti meda video tu au aku besampi awak ke Tuhan merekat ke kita enggau pengelandik ti nemu au ti nemu macha ti nemu tauka mereti ke jaku Tuhan tu au laban ukai ngena pengertian kitai empu au kefahaman kitai empu kitai meda jaku Tuhan oi Tuhan tu begitu begitu enda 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 Roh Kudus ti ngajar nuan enggau aku semina iya aja cikgu ti ngajar nuan enggau aku nya baru nuan tau nemu ni bagi iya ke manah enggau ke enda manah iya ke betul tau ke enda au tu ukai chara dunya tang chara uhh Roh Kudus kitai. Menyadi dalam Kristus, utai dikingin ke mata tu agi ingat kitai, lebuh Adam enggau Hawa sama aja. Iya nguji Adam enggau Hawa, iya nguji uhh nguji Jesus kitai sama aja. Au, utai dikingin ke mata tu begitu, utai nya manah dipeda mata tua. Utai dikingin ke mata. Kingat, Jesus madah anang makai utai nya enti nuan makai iya ke kayu iya ke ba tetengah nya. Buah nya nuan deka begetu deka bekenya menyadi dalam Kristus. Seduai iya Adam enggau Hawa senang ditipu nama nya ditipu sitan. Uji kitai mereti au. Bisi ba dalam Bible nya tadi. Ular nya ngasuh Hawa nya makai buah nya. Ngambi nuan tu begetu, ngambi nuan tu bekenya. Chara sitan nipu iya. Teknik sitan tu mayuh tang kitai ulih meratika mimit mayuh pan kitai mesti ka nemu au belajar kitai. Nyadi ku iya madah dia alah nuan uhh seduai alah ditipu iya ukai baka nya sebenar iya amat ku iya. Mereti kitai? Nama nya utai ke betul ditunjang ke nyadi utai kena betul. Iya kena betul, tunsang ke nyadi ke betul. Nya meh utai ke manah nyadi enda manah. Iya kena manah nyadi manah. Nya ti disebut iya ngagai Hawa enggau Adam nya. Ngujung ke Hawa nya nyu makai buah nya. Ku iya madah, Enti nuan makai buah tu, nuan bepengetian baka Tuhan, ku iya. Dia iya udah bula. Nadai siku kitai sebaka enggau Tuhan. Enda ulih dikesema ku, enda ulih dikesema kitai Tuhan. Nuan bisi pengelandik baka iya, ku iya madah. Nyadi iya meda buah nya manah. Ha, nyadi meda buah nya manah. Pigai iya, dia iya ari mata iya nya reti iya utai dikingin ke mata iya manah ku iya. Nyadi lebuh aku makai tu legi aku nyu tebuka runding tu nya tu nya nyu baka Jesus ku iya madah. Pia. Nyadi ari nya kitai nemu ah tiga bansa tu utai dikingin ke tubuh, utai nya nyamai, utai dikingin ke mata, utai nya manah daripada tua temegah ke pengaya nya tadi tua ngai enda ukai semina temegah pengaya iya. Apu aku tu bulih aku tu pengetian baka Tuhan tu nya tu nya ku iya. Reti nya uhh ka kitai ngumbai nyamuk mata enda ke nya tadi. Tang kitai nemu laban jaku tu jaku nama nya jaku ti ti salah deh kati ke madah nya. Jaku ti nipu seduai Adam enggau Hawa nya tadi dikalih ke jaku nya utai ke amat dikalih nyadi utai ke enda amat enda nemu utai meh dua iku tu tadi. Nya alai ari start ari nya meh dosa tu berampit-rampit menjalar au ngagai kitai ke rebak diatu. Menyadi dalam Kristus kitai mesti ka nemu au. Ka bekeni kati tua, tua agi ngembuan pengingin daging tua. Jesus enda ngasuh nuan muai pengingin daging nuan. Jesus ngasuh nuan ngetuka pengingin daging nya ba dalam pengidup nuan. Ketu keh nya alai pertobatan nya bisi lalu jalai digaga Tuhan. Badu ngereja nya ngetu. Enti disebut ngetu utai nya agi ba dalam pengidup nuan. Amen. Semina tu aja ti ulih nyeraraka pengingin tubuh kitai enggau pengingin roh kitai iya nya pemati tua ba dalam Jesus. Pemati tua ba dalam dunya tu nyeraraka Nama nya keinginan daging tua secara 100% bersih tua tuchi baka Tuhan. Nya alai tua ulih begulai enggau iya. Amen. Mereti kitai nya. Nyadi chara sitan nguji kitai ti ngembuan Tuhan tu iya nya keterubah iya nguji ngena kebuah ti betul baka nyin tadi au. Dikena ngelabuhka kitai mensia. Ambi ke banding, enti nuan amat anak Allah Taala iya selalu nyebut nya tadi enda, ah nya chara sida iya au. Iya ngena kebuah ti betul baka tu ke kereja. Aku enchuri tu laban aku ka meri anak ku tu makai. Iya udah enda makai semua kami tu meskin nadai rumah. Nya kebuah aku enchuri. Betul, nuan ngembuan sebab ti munasabah, sebab ti lujik. Tang pengawa enchuri nya salah. Mereti kitai? Ha, nya ke bendar iya amat. Ya. Nuan tu nuan tu nang sigi amat Jesus ti Tuhan. Nya alai aku ngasuh nuan ngubah batu tu nyadi ruti. Uji kitai mereti ke au. Iya selalu nama nya ngelaban kitai secara logik au. Situasi ti logik iya ngelaban kitai. Amen. Ti kitai enda betul-betul nyerah ke diri alegi ku madah ke chara au. Okey kitai teruska. Nombor dua iya nya chara sitan nguji kitai ti ngembuan Tuhan iya nya desire kitai, peneka kitai ba mensia. Enti ukai Tuhan di dalam ati nuan, nuan senang. Nama nya dikemelika sitan. Nyadi ijin sitan nuan enda berasai laban nadai Tuhan dalam ati nuan. Nama ti ku aku tu ditu iya nya ati nuan mesti ka bisi Tuhan lalu peneka nuan mesti ka peneka Tuhan aja. Tu rahsia iya amat. Enti ati nuan bebalut enggau dunya tu, nuan udah kalah. Nama kebuah? Tuhan nadai dalam ati nuan. Nya aja. Senang aja. Enti nuan ngembuan Tuhan, dalam Bup Kudus madah, nuan semina berunding ke ka ngenyamaika ati Tuhan. Amen. Nya aja. Nyadi sapa ba dalam ati nuan diatu? Persoalan iya dituju ngagai nuan enggau aku. Ngambi tu ngaga pemutus runding. Sitan, panyun Tuhan dah bisi ba ati nuan, nuan ngereja ke pengawa Tuhan. Iya tetap ngachau nuan tang Jesus ngelaban sida nyentuk ke tua nadai apa nama. Nyentuk ke tua rilik aja. Nya meh kebuah kitu, ku Tuhan madah. Barang sapa ngiga aku sigi tetemuka aku. Aku enda nulak. Amen. Nya meh kesempatan ngagai sida ti idup. Au ke bisi seput. Iya ke enseput baka ke diatu. Nya iya amat rahsia iya amat. Keinginan tauka desire nuan nya enti iya udah salah kiba kanan alah kitai reti iya mesti nya. Amen. Kingat ke manah. Pemutus runding tua nya penting, sapa dalam ati nuan enggau aku nya penting, enggau autoriti nuan nya pan penting mega. Menyadi dalam Kristus, Sitan paling takut enti nuan ngembuan autoriti, kekuasaan di dalam Tuhan. Sida iya paling takut. Nuan meh dangerous ngagai sida iya. Tang enti nuan nadai autoriti dalam Tuhan enda nemu sapa angkat tua sembahyang hari minggu aja tang tu enda sapa tang tu enda nemu sapa tua diri empu tu ba Tuhan. Tua enda nemu au asal usul tua di dalam Tuhan tu enda nemu. Tua semina datai muji nyembah Tuhan nya pansut tua nya becerita pasal bukai tu tu nya nya pansut. Nya aku selalu madah menyadi dalam Kristus. Enti nuan berpuluh taun nuan dalam gereja tu nya tang nadai perubahan dalam idup nuan. Something wrong dalam pengidup peribadi nuan. Pechaya meh. Tanya diri empu, tanya Tuhan. Bacha Bup Kudus. Nya alai, ba Luke bab 16 ayat 13 madah, nadai orang ulih betuai kedua iku tuan, laban iya deka begedika siku lalu rinduka siku, tauka angkunka siku lalu mechat siku. Kita enda ulih betuaika Allah Taala enggau duit. Nyadi, kita enda ulih betuaika Jesus enggau dunya tu. Kita enda ulih betuaika Roh Kudus enggau roh jai. Enda ulih bechampur. Baka malam enggau siang. Tutup malam, siang pansut. Tutup siang, malam pansut. Seduai enda ulih pansut segenda-genda serentak. Enda ulih. Enda ulih begulai menyadi dalam Kristus. Nya meh Jesus madah bisi kematian kedua. Berbahagialah mereka yang mati dalam Tuhan kematian pertama. Sida deka diidup lalu begulai enggau Tuhan. Au. Kematian kedua bagi mereka yang dihakimi lalu sida iya diukum oleh Tuhan enggau ukum meruan belama iya. Nya kematian kedua. Kitai ke pechaya ngagai Tuhan semina mati sekali aja udah nya beridup enggau Tuhan. Sida ke ngelaban Tuhan dikumbai mati kedua kali iya iya nya pemerinsa ti dirasai ke sida iya au ba dalam nama nya dalam ukum Tuhan ti meruan belama iya 24 jam. 24 jam nyadi dalam Kristus. Ketiga, Sitan meri nitih utai ke deka kitai. Tu lebih ngagai sida ke ngembuan pengaruh au. Pengaruh tu siti alat ti diberi kuasa au. Sitan tu iya ka copy paste aja pengawa Tuhan tang iya enda berkuasa. Enti runding nuan madah iya bekuasa, iya endang sigi amat bekuasa ba dalam pengidup nuan enggau aku. Tang enti nuan madah ke diri empu, Aku anak Tuhan, kami udah menang, kita udah alah. Nuan tetap tegap dalam pengarap. Nya alai, Sitan meri nitih utai ke deka kitai. Enggau syarat, tua mesti ka nitih keinginan Sitan. Tu chara Sitan bekereja. Lebuh tuna ngelala iya, dia Sitan champur tangan. Enda ibuh dikangau ketua Sitan nyadi dalam Kristus. Au. Laban di luar Tuhan semua nya ngi Sitan magang. Ni nangka ulih iya ngereja ke deh, iya ngena deh. Au, ngena nuan enggau aku nyadi ijin iya. Baka kitai kelia suba. Nyadi kitai Iban tu laban empai entu nemu deh ngelala sapa Tuhan ngembuan pengaruh kitai. Kitai enda nemu pengaruh nya udah diberi kuasa, sitan meri nya kuasa nyadi nuan enda tau enda nitihka adat iya. Nya meh kitai tu miring, nya meh kitai tu tadi ngereja pengawa Iban. Adat tu adat nya seben ke nitih kiamat menyadi dalam Kristus adat nya sigi nang adat sitan. Dikumbai adat Iban adat dulu suba ke nya iya enda tau enda tinggal ke meh ku kitai tang iya ke amat sitan ti nama nya ngawal nuan ngawal keadaan nuan ngawal pengidup nuan enggau aku au selalu meri syarat enti nuan enda tetitih ka aku aku deka anak nuan dibunuh aku deka tu nya nuan deka cacat mayuh utai dikereja sitan ngagai kitai au. Peda baka ke manah iya. Iya nitihka ati nuan baka kitai selalu au. Oh aku ka minta tu aku ka minta nya. Nyadi ami ke banding tu minta pengaruh tauka kebal au. Kebal tu khas untuk kitai ngelaban orang bukai bebunuh. Enti nuan ngembuan kebal reti nya nuan deka bebunuh enggau orang nya reti iya. Nadai guna nuan ngembuan kebal nya enti nuan enda bebunuh enggau orang. Amat? Nya kebuah iya amat. Nyadi kitai Iban tu alah tundi sitan bepegai enggau utai bansa nya deh. Udah nya kitai tinggi ati ni aku kitai nyayat diri empu meh ni timbak enda masuk ni aku kitai. Ko kitai kitai ningi ke diri empu laban bisi pengaruh nya. Tang iya ke amat kuasa sitan ti masuk dalam utai nuan nya baka taring babi masuk agi taring babi nya lalu bekuasa ba taring babi dipegai nuan semua nama dami nuan mimpi. Nuan ti baruh kuasa sitan. Amen. Panjai cherita nya ti uka nyerita ke nya. Tang puji Tuhan kitai udah nemu bekeni gaya. Ti iti chara tu au kena ngelaban Jesus pia mega kena ngelaban Adam enggau Hawa. Nyadi ditu iya ngena kebuah ti betul keterubah iya nemu dua nuan enggau aku mesti ka bisi Tuhan au. Batih ati enggau ti pengeka kitai di dalam dunya tu. Anang anang ngasuh Jesus nya nemu dua dalam pengidup kitai. Iya mesti ka nemu satu. Ya. Nyadi Tuhan mesti ka diau dalam ati nuan. Ngambi nuan nemu ni bagi manah ataupun enda. Anang sampai kitai muka pintu sitan nya tadi. Pintu sitan tu begitu au chuntoh iya nipu, mangah. Beleman enggau orang. Enggai meda orang. Semua utai sikap-sikap ti jai nya, nya meh dikumbai ku pintu sitan tau. Ba nya pintu sitan nya udah bisi ba nuan reti iya bisi nak bisi utai nak betul dalam pengidup nuan. Enggai meda orang tanpa sebab. Amen. Tanpa sebab. Nyadi nya meh aku madah ditu tadi iya nya nuan nuan enda ulih betuai kedua tuan. Enti Jesus dah dalam ati nuan, tentu nuan deka ngerejaka pengawa iya. Sitan enda ulih bambi ulih. Jesus ti nyaga nuan ti ngelaban sida iya. Takutlah akan Tuhan dan halaulah iblis, maka mereka akan lari. Amen. Jadi dia tadi kita meda ba Luke bab 16 ayat 13. Desire kita au pengeka kitai. Penting nya. Iya ulih masuk nengah pengeka kitai. Pengeka tu ngam dia iya enda ulih. Ngachau meh tang iya enda ulih. Pengeka tu enda ngam laban tu nadai Tuhan. Oh dia iya terus masuk. Amen. Iya enda iya enda meri, iya enda meri dari 50% iya. Enselit mimit bisi peluang peda bisi utai masuk kia 100% yang ngereja ke kitai. Jadi kitai mesti ka nemu nyau Kristian. Jadi siti da antara ke nemu tiga cara sida ya sitan meri nitih utai ke deka kitai. Lebih kurang sama nyadi nemu dua nya tadi lebih ngagai ati kitai nemu tiga tu tadi kedeka kitai au. Enti tua madah ngagai Jesus aku nyembah iya. Aku muji iya. Tang tua majak, oh Tuhan aku ka duit, oh Tuhan aku ka rumah. Nyu tua bubu belama. Mereti kitai? Nyu tua bubu belama utai ke deka tua nyu tua bubu belama. Pechaya meh aku ke Tuhan tang utai deka pinta aku nyu ngetua bubu belama. Bisi utai enda betul dalam pengidup nuan menyadi dalam Kristus. Dalam pengidup kitai enti kitai majak mesti nya. Kitai dikangau laban deka ngerejaka pengawa Tuhan au. Berekat sigi tetap diberi laban nya semaya iya suba. Nyadi Tuan atau enda ngalih. Au. Enda nyalah enti aku makai-makai aja tang aku enda bira nama penyadi sakit. Kenya iya. Tua mesti ka makai lalu tua mesti ka bira baru iya ngam. Tua mesti ka diberkati baru tua memberkati orang. Baka gelas, iya diberkati dulu. Penuh ai begelas nya lalu iya mengalir ke bukai. Reti nya, udah tua penuh baru tua memberkati orang. Mereti kitai? Au. Nya ke nemu tiga tadi. Nyadi chara kena kitai ngelaban penguji tu iya nya. Simple aja, keterubah iya kitai mesti ka ngelaban iya ngena jaku Tuhan baka Tuhan udah ngelaban sitan tu tadi ngena jaku Tuhan au. Endang udah ditulis ko iya, endang udah disemaya ko iya bekena ke leka jaku Tuhan nuan udah kalah sitan dalam nama Jesus. Kami udah menang. Jaku udah disebut dalam nama Jesus. Amen. Nyadi kitai mesti ka nemu tu au. Mesti ka nemu tu nyadi dalam Kristus. Nemu dua nya tadi iya nya autoriti kitai au, kuasa ti udah diberi Tuhan ngagai kitai. Penting amat autoriti kitai kekuasaan kitai au di dalam Tuhan, keyakinan kitai dalam Tuhan. Penting amat ukai Kristian iya ke. Emm aku tu begetu aja aku tu begetu nya nya nadai nadai mesti nya. Aku nitih ke Tuhan. Enti nuan nemu nuan nitih ke Tuhan tentu nuan nemu kuasa ti udah diberi Tuhan ngagai nuan. Nya aja. Nyadi kitai mesti ka mereti au. Iya dikumbai simple senang aja. Tang iya dikumbai senang laban Roh Kudus bisi enggau nuan enggau aku. Nyadi nya nemu dua, ke nemu tiga tu mesti ka nyerah ke diri empu. Nya penting. Makin sida ngereja ke kitai au ngena chara sitan au, sitan ngereja ke kitai macam-macam ulah au enggau kitai, kitai makin nyerah ke diri empu ngagai Tuhan. Makin penanggul datai makin tu nyerah ke diri empu ngagai Tuhan tu begiga ke Tuhan. Laban enggau chara nya aja tu ulih nangkis, tu ulih nepis semua utai nya. Laban nama nya penyerahan diri secara total tu siti ari perisai tua. Laban Jesus taluk enggau jaku iya. Amen. Iya back up enggau jaku iya. Ti nuan nitihka aku, aku deka nyaga nuan. Percaya ke aja alu bejalai kitai menyadi. Laban iman kitai enda ulih ngetu, mesti ka bejalai. Nya alai nemu tiga nyerah diri sepenuh ngagai Tuhan. Ke nemu empat nyelam Kristus awakka kitai nyadi piring ti kudus ti bebau rengut ti ngenyenangka ati Tuhan. Penting dalam Kristian utai ke ka Tuhan tu mesti ka bisi dalam pengidup kitai. Baka ke nemu empat nya tadi wajib au semua ke empat iti tu chara tu tadi wajib au ngenyenangka ati Tuhan nya sigi patut. Laban nya utai ke ka laban nya nuan dikangau menyadi dalam Kristus. Nya alai Nyadi ke piring ti kudus tu tadi iya nya nuan diberi Tuhan nama-nama aja kena uhh kena Tuhan madah ke perintah ngagai orang bukai. Nuan bersaksi ka madah ke jaku Tuhan ngagai orang bukai ka. Orang meda bekeni gaya nuan, nuan diperinsa ka. Nuan dipalu ka. Pengawa nuan nya nunjukka nuan nang sigi amat datai ari Allah Taala. Nya nyadika teladan. Nya meh nyadika piring ti idup, ti bebau rengut. Ngambi semua orang meda nuan bekeni gaya nuan nama nya begulai enggau Tuhan. Nya ke bendar amat piring ti kudus ti bebau rengut nya. Nuan empu ti. ngereja pengawa Tuhan ti diasuh Tuhan iya tadi. Au nengah Roh Kudus. Nyadi keterubah iya tadi iya nya ngena jaku Tuhan ke nemu eh ke nemu dua nya tadi iya nya kuasa di dalam Tuhan kitai au authority di dalam Tuhan kitai. Nemu tiga iya nya nyerahka diri empu sepenuh iya ngagai Tuhan kitai. Nemu empat nyadika piring ti idup ti bebau rengut ti ngenyenangka ati Tuhan. Pelaba aku nyemetak amat iya nyadi chara kitai ngelaban nya tadi wajib au laban enti enda baka nya menyadi dalam Kristus kitai enda ulih ngelaban sitan au. Laban sitan nya roh nyadi iya mesti ka roh belaban enggau roh au. Ti tua belaban ngena pengering tua nya nadai tua tu au menyadi dalam Kristus nyadi aku bersyukur ngagai Tuhan bisi masa begitu madah ke jaku Tuhan ngagai kitai semua viewer. Naka ulih aku madahka pengawa Tuhan tu tauka jaku Tuhan tu ngagai kitai. Arapka kitai mereti nyadi dalam Kristus. Aku percaya jaku dikena ku tu pan jaku biasa-biasa aja dalam Iban ukai Iban dalam. Nyema bisi perumpamaan pan dichampur-champur ku ngena bahasa Melayu. Tang ketuju aku iya nya ngambi nuan enggau aku bela sama mereti. Nya aja. Nuan mereti, aku pun mereti. Roh Kudus negu nuan, Roh Kudus negu aku. Nyadi utai tu ukai semina ba aku aja tang ba kitai semua. Ya. Terima kasih viewer. Nangka tu dulu. Terima kasih ngagai ke udah subscribe. Au kitai ulih share ngagai orang bukai mega. Nya pan siti pelayanan kitai. Amen. Betemu baru kitai nya dalam Kristus. Shalom.